Radio 230, 230. Radio 230. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Hello. Bonjour tout le monde. Bonjour, bonjour, bonjour. Donk, mo dir zot enn gran, gran bonzour. Mo koumans avek enn imaz diferan. Donk, zis pou ki zot trouv enn ti limaz enn kamarad, parski anfet, mo, pour l'instant, donc on va fêter, nou pe fer enn ti laniverser. Donk, mo kone ena dimoun la inn gagn so laz. Donk, se pou sa mo ti vinn, anvi vinn swet li so laniverser, ba, an live. Donc, on va essayer de faire ça. Donc, c'était l'anniversaire de Lindsay Quirin. Donk, nou koumans enn tou pti kou par la, donk pou nou swet li so laniverser, e apre, mo revinn ver zot dès que possible. Donk, un petit instant, e nou revini tout de suite. Donc, voilà. Donc, mo les zot rejoindre nous pour l'instant. Donc, on va mettre une petite musique d'ambiance, en fait. Et c'est sa musique-là ki pou koumans nou koz. Apre nou revinn ver zot la. Azordi mo pe rakonte zistwar mo ti landrwa. Letan nou ti ariv laba, lalimier dilo, nanye pa ti ena. Me zis nou vinn Les zot dekouvrir sa, apre mo explik zot. Alor. Dimans patat an dite, pou nou al lekol, siro kann dan dibin. Bato pa rantre, abe pran nou ti fles, nou al dan bwa. Vwala sa fonde, ti griye pou manze. Ni kout sonn pa sape, sa gouyav desin san bouzwin. Soti pom zako, tousala ti manze. Pou pas nou lasans, ti bizin kas kann amene. Nou pa ti ena swa, lavi la ti koumsa. Landrwa ki mo pe dir zot, apel Site Mangalkan. Souvenir ki mo fini gagne la, mo finn aprann kouma pou trase. Zordi lavi finn sanze, boukou kiksoz finn ameliore. Bann nouvel ki to pe tande, ena fami kako malere. Boukou zenes pran move sime, sipa dan lalkol ouswa dan ladrog. Bann fami ape siporte tou bann soufrans ki zot pe amene. Avek twa ki ena pouvwar, to bizin pran to responsabilite. To sime dan nou bann site, nou bann fami kapav viv ere. Gramatin kouma leve, dimans patat an dite. Pou nou al lekol, siro kann dan dibin. Tanto pa rantre, pran nou ti fles, nou al dan bwa. Vwala sa sonde, ti griye pou manze. Ni kout sonn pa sape, to gouyav desin san bouzwin. Soti pom zako, tousala ti manze. Pou pas nou laswaf, ti bizin kas kann amene. Nou pa ti ena swa, lavi la ti koumsa. E vwala, donk se sa ki mo ti pe anvi fer zot dekouvrir. Mo pa panse ki zot inn deza trouv sa. Donc on va, donc voilà, voilà, voilà. Donc je reviens vers vous. Donc je suis là. Donc est-ce que tout le monde est là ? Donc déjà, bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde. Donc, mo dir zot bonswar. Mo pe get enn tipe bann comments. Donc, de Belgique, Francine Sans Yeux, c'est vrai que, bah, bonsoir à toi, sa mem sa. Donc voilà, mo dir zot bonsoir à tous, à tous. Rentrez, rentrez petit à petit, rant dan le vibe, rentrez, rant dan nou radio, nou radio 230, toujours là, toujours là, mem si ena bien o so, nou dan fre, nou isi. Me nou la, me donk nou la, toujours présent pour faire une petite émission, donc, dans la maison, au chaud, parski pe fer fre inpe, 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 oh, mwa, mo pe gagn fre, mwa. Mo pa kone si zot pe gagn fre, kot zot ete, ki zot pe fer, zot pe manze, mo kone enn pake la, donc, si vous mangez, bon, bon appétit à vous. Si vous êtes en train de prendre l'apéro, bah, bon apéro, si c'est autre chose. Donc voilà, on a Marie-Rachel du Sud, du Sud, du Sud, du Sud, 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 Sud. Donc voilà, Mister Sullivan, Sullivan, donc, qu'on adore tous. Merci, merci beaucoup d'être là. Et bon, on attend que vous rentrez un petit peu, petit à petit. Donc voilà. Alors, mo'nn koumans avek enn sante. Mo'nn koumans avek enn sante de Misie Lindsay Kirin. Mo pa kone si zot kone. Enn kamarad, enn kamarad d'enfance. Donc, en fait, kouma an kreol nou dir, li gagn so laz zordi. Donc, zordi li gagn so laz, le mec. Donc, le kamarad, donc, nou fer le 400 kou ansam, setadir ki nou'nn al touzour, tou nou bann zafer, football, tou sa dan Lafrans, e lamizik, depi lezane 80, donk mo konn li, sakenn inn pran so karyer, so lavwa. Apre, li, ben voilà, ben se enn bon kamarad ki gagn so laz zordi, me anplis, ki'nn fek anvoy so album, donk inn sorti so album. Donk se pou sa mo ti pe anvi met so album pou zot, anfin, met sertenn parti de so lalbom, parski anfet, inn met sa lor tou bann sit, zot kapav al trouv sa. Donk se Mo Landrwa, donk bann sit lego, bien antandi, e sa apel Mo Landrwa. Me deza, mo bizin dir li enn Mo Landrwa, donk mo remet so non, zot konn li, tou lemonn inn trouv li dan bann fet, et cetera. Donk, Misie Lindsay Quirin. Donk vwala, mo ti pe anvi met li an oner, parski, ba, tou sinpleman, parski li gagn so laz zordi. Ok, donk so lalbom apel Mo Landrwa, inn sorti sur toutes les plateformes légales, bien antandi, zot kapav aste. Donk se pou sa, enn artis ki pe sorti so albom, zot kone kouma sa pase, ki li a Moris, ki li an Frans, pa fasil. Donk ena enn pake investisman inn fer, inn mete. Donk vwala, mo ti a voudre, si zot anvi fer li enn ti kado, be vwala, so laniverser, la li pe dan fet la. Donk mo kone, mo fer li enn gro koukou kot li ete, donk nou dir li, be, amize bien, amize bien, parski zordi so laz, so zour, donk, e apre nou dimann li, be vwala, donk nou ti pe anvi fer enn ti koukou, koz soz, koz ar li. Donk, e apre nou dir li, be, bonn sans, e sirtou, ou enn gro merd, hein. Donk vwala, se, donk la, dan laniverser, la, mo devet mari laniverser la. Donk, pa kone dan ki sitiasion li ete. Parski zot kone, kan laniverser la, pa fasil. Donk vwala, nou lami sa, ok? Donk, be, mo pa pe kone ki pe rantre kom mesaz, be non, nou pe koze ansam la, donk nou pena problem. Donk so lalbom la, mo ti anvi fer zot dekouver, me par kont, si mo ti pou dimann zot zis enn konsey, se biensir ki nou, nou la pou nou amenn bann lartis, pou met zot an avan, parski sa fer nou plezir, parski ena bann dimoun zot fer bann boukou zefor pou met zot disk an avan, e pa gagn fasilite, ki se swa dan Moris, ki se swa ayer, pa krwar ki parski ou Lafrans ki pli fasil, tou laport ouver pou ou, pa vre sa. Donk nou bizin konsian de tou sela. E donk, be vwala, donk nou dir li, be, bonn sans a li, antouka, e fer nou kone kan ena bann sware, parski la, li pou ena, la, li pou bizin al amenn sa. Donk se pou sa, nou anvi met li enn tipe a loner. Mo pou repas de trwa, enn de sante de li, parski ena so bann sante, ena boukou de soz, enn zoli, zoli parol. Donk sa, mo kontan bann sante kot ki pe rakont enn zistwar, li pe rakont, be, Moris, nou landrwa. Donk la, sete Mo Landrwa, Site Mangalkan pou li. Me apre, ena bann lezot sante avek bann dialog ki ladan, ki fer mwa plezir antan ke mizisien. Bon, sa, mwa, mo apresie sa. E ena enn ti melanz, enn melanz avek nou laktialite, me an mem tan, enn sonorite inpe plis roots, donk sa bann sega ki nou ti danse dan lepok la. Donk se pou sa, mo ti pe anvi dir zot, be, ekout sa e fer li enn ti plezir, kwa. Al aste enn ti gin, al lor so bann sit la, YouTube, quoi d'autre? Qu'est-ce qu'il y a? Spotify, iTunes, mem lor mo krwar lor Amazon osi, hein. Donk koumsa, sa fer enn ti kado. Donk vwala, donk pou misie, mo kamarad Lindsay Quirin, nou kamarad, nou lami. Donk vwala. Donk, ok, pa de problem. E vwala. Donk, alor, kel nouvel? Ki zot manier, kouma di, ki pozision, ki lapoz zordi la? Rakonte inpe nou gete, ki zot kapav dir mwa la, ki pe fer, ki pe manze, kisannla pe manze, ki pozision. Dir nou enn ti gout, mo gete. Mo ti pe gagn inpe de problem de koneksion taler la, me bon, sa ariv, donk nou pa kone, me pou linstan, sa pas. Mo trouve li, zafer la pase, zafer la pe rantre. Donk, tan ki li rantre, nou met ar li, nou ale. Donk, ki zot dir mwa ki pe arive la? Ki zot pozision, ki pe fer, rakont mwa enn tipe kot zot ete. Alor, donk, on attend un petit peu les gens arriver, et après on se parle. Donc, on met, koumans rakont mwa enn tipe lazourne, kouma inn pase. E apre nou revini. Donk, nou met zot dan enn ti lanbians, si zot le. Donk, y a aucun problème. E apre, nou rekoze. Donk, an fet, la, nou fer enn tipe de dans, enn tipe de bann sega ki nou pou mete, me apre, mo ti a voudre ki nou resi, apre nou pou rant dan nou koze, hein, parski nou ena nou soz kanmem, nou ena nou bann size. Mo met enn size, size la, li sinp, li koz lor bann siperstision. Mo ti pe anvi koz lor la, donk, mo atann zot rantre enn tou pti pe. Mo kone zot pe, ena pe manze, ena pe prepar pou spaki. Manoda, bonswar Manoda, koman sa va? Donk, ki pozision Manoda? Ki to rakont nou? Dir nou, kot, ki pe fer, kot pe ale, ki pozision ou la, pa kone. Donk, an tou ka, mersi det la, e nou pe koumans, nou repran sa lane la, parski zot kone, fransman, ena pe dan fre, ena dan so, ben, nous, on est là et on va amener les gens un petit peu, donk, lor sa pozision la, donk, dan nou lemision, e nou sey amenn zot peti a peti dan, alor, nou topic, nou topic, nou topic, nou topic. Let's go. Alor, nou rant dan nou size, nou koumans enn tipe nou deba, nou gete. Nou deba, sete lor bann siperstision. Ah ah. Donk, siperstision. Eski zot kapav dir mwa enn zafer lor la? Donk, bann siperstision ki ena dan Moris. Eski zot kone ki mo pe le dir par la? Samem sete mo deba. Donk, parski an fet, apre le Nouvel An, ena enn pake siperstision rantre, donk, dir, pa fer si, fer sa. Eben, mo'nn fer enn resers, mo'nn gagn enn led avek enn kolaboratris ki'nn ed mwa, donk li dir mwa, be, tiens, gete, ena bann de trwa zafer, nou ti pe koz sa. Lerla, li'nn fer enn ti resers, me lerla, mo dir, be, tiens, sa se interesan pou nou amenn sa, nou koz sa an live enn ti kou, a la radio, par rapor a bann siperstision de Nouvel An. Ok, eski ena kav koz mwa sa, ok? Donk, alor, eski zot kone ki kalite siperstision ki ena la, ok? Bon, ena pe vinn fane deza, pe vinn fer. So, seki arive, kot ou pe anvi ale, madam la, hein? Sa enn kou la, Rachel pe koumans koze avek Manoda. La, mo krwar, sa inn koumans mal dan lekol la, deza de le debi la. Donk, kot pe anvi ale? Donk, be, mo atann zot rantre de tigin tigin. Apre la, nou koze, mo met enn de ti sega pou lanbians, pou rant dan enn ti lanbians, epi apre nou ale, ok? E doum doum mabale. Ladans inn koumanse, zoli baba dir mwa li Mo'nn rod deler, mo pena nanye, mo rod mo lavi dan lanwit. Mo kares so likou, li ferm so lizie, li rant dan mo tant. An arivan lakaz, kok la sante enn zoli romans. Kok la sante, poul la bouze, dizef la roule. Kok la pa la, poul la dormi, dizef la kase. Kok la sante, poul la bouze, dizef la roule. Kok la pa la, poul la malad, dizef la kase. Toule 4 er ziska 6 er, kok la sante. Finn ariv 6 er, mo napa tann li dan mo lakour. Mo al fer demars pou mo kone kot li'nn ale. Mo mont lor bor miray, mo trouv mo kok dan lame madam. Rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok. Rann mwa mo kok. Sinon mo poul li pou malad. Rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok. Sinon mo poul li pou malad. Ayo madam, get ki wa pe fer. Get ki wa pe fer, wa pe krwar mo kok wa pe ale. Ayo madam, get ki wa pe fer. Get ki wa pe fer, wa pe krwar mo kok wa pe ale. Mo sot lor madam la, mo pran mo kok, mo al mo lakaz. An arivan lakaz, enn lakoler dan mo kote. Mo ris mo gro kouto, mo avoy mo karay lor gro dife. Letan kok la sante enn zoli romans, mo larm koule. Kok la sante, poul la bouze, dizef la roule. Kok la pa la, poul la dormi, dizef la kase. Kok la sante, poul la bouze. E mo ti al lekol pou mo aprann angle, franse. Ler mo koz mo kreol, profeser trap mwa bate. Letan mo al mo lakaz, la mo call mo mama. Mama dir mwa koumsa, pa bizin to pran traka. Me non mama, me non mama, me mwa mo enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem ou dir mwa bata. Papa kreol, mama kreol, se mwa mo bizin kreol. Parski dan dizef poul, pa kapav gagn ti kanar. Pis pinez pipo, sakenn ena so lerwa. Me nou dan nou nasion, zame nou finn ena. Dimoun dir ou koumsa, kreol nasion voler. Dir seki kontan, me nou konn nou valer. Non mama, me non mama, se mwa mo enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem ou dir mwa voler. Papa kreol, mama kreol, se mwa mo bizin kreol. Parski dan vant rekin, napena li le voler. Franse kalite a galan, li bizin koz bel parol. Me mwa, mo enpe fezer, kouma tou bon kreol. Zame mwa dir enn fam, mo kapav donn li zetwal. Parski si li pa kontan, ha, mwa mo bien fou pa mal. Me non mama, me non mama, me mwa mo enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem mo pa galan. Papa kreol, mama kreol, me mwa mo bizin kreol. Parski dan vant rekin, pa kapav gagn lelefan. Parski dan vant rekin, napena li le voler. Parski dan dizef poul, pa kapav gagn ti kanar. Parski dan vant rekin, napena li le voler. Ayo. Ayo mama. Ey, ki kreol kontan manze? Ki kreol kontan manze? Dir mwa enn kou. Ah bon? To krwar sa, Jean-Michel? To pa ti manze, aster to rode, to ti gnoli, to ti dir to pale, to pa ti manze, Ala li la. Aster to vande, Koze? To pe trouv li bon, Koze garson. Aster to manz li. Lontan ti vites, ti pe trene. Seki manz tang malang, parski dan pik latrinn ena CaCA. Aha! To pa ti manze, aster to rode, to ti ignoli, to ti dir to pale. Koze mama. To pa ti manze, aster to vande, to pe trouv li bon, aster to manz li. Wouhou! So laniverser, donk nou swet li so laniverser. Aster ou tande, ti vites pa fasil pou gagne. Boukou dimoun pe manz li, sa ti vites la. Ena landrwa to pa gagne, kapav lor lakot to gagne. Ena ki pe fer elvaz pou zot vande. Seki pli malin pe pas lera pou ti vites. E twa gran kouyon, to pe manze, to pa kone. Aster la ti vites, dan to lasiet li lerwa. Diri blan ti vites, ek sos a ti li rantre. Karita, to pa ti manze. Aster to rode. To ti ignoli. To ti dir to pale. To pa ti manze. Aster to vande. To pe trouv li bon. Aster to manz li. To pa ti manze. Aster to rode. To ti ignoli. To ti dir to pale. To pa ti manze. Aster to vande. To pe trouv li bon. Aster to manz li. To pa ti manze. Aster to rode. To ti ignoli. Li dan to lasiet. To pa ti manze. Aster to rode. Hein, aster to manz li. Hein, to pe trouv li bon. To pe trouv li bon, hein. To pe vande tou. Ah ben, atir mwa dou. Hein. To kontan, to kontan, to kontan. Ala, to manze, to manz li. Ah, ah. Dimans mo nanye ena fer, mo pran mo sime, mo al kot matant Lolonn. Arivan laba, mo vol twa enn zoli kouzinn pe pran kon. Kouzinn mem li trouv mwa, li finn abriti, li napa le fer louvraz. Lapremie parol mwa dir li, fer mwa kontan bel kouzinn. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Fer dite matant, fer dite matant, neve finn vini matanti. Donn li letan mo neve, ala boulwar la lor dife. Matant li dir mwa piti, pa bizin to per. Get par laba, mwa dir twa. Get par laba, mo par twa, bel zardin lamour esper twa. Kouzinn me ler li tann sa, li vinn mayar mwa. Li pa le kit mwa, mo dir twa. Li pa le kit mwa, mo par twa, wi, enn bel zourne dan zardin. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin. Atansion la, hein. Et donc, on revient parski pe get koze la, mo'nn trouv bann zafer zoli, zoli ki pe rantre la. Mo'nn tann enn ki'nn promet, mo met so promes la, koumsa tou dimoun trouve. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Donc, Esther, nou pou al get sa la, ok? Ena anvi manz sa, be voilà. An tou ka, be, mo kone li pe bien amize, le misie, e pe fet so laniverser. Donk, be, an tou ka, be, voilà, mo ti pe met enn ti anbians pou deroul sa o debi la, pou koumans enn ti pe avek zot. Alor, Miss Marie-Rachel ki'nn dir nou ki li pou manze, li pou manz zafer la. Zoli, zoli, zoli sa. Ala la gagn, ala la gagn mwin pou nou. Alor, be, an fet, mo trouv so bann parol ladan osi inpe, li tre, li interesan, li vreman, li dir ki avan, kan ti manz zafer la, kan ti manz Ti Vites, be, dimoun ti dir, "Get sa, to manz sa, to manz Ti Vites, pa bon, pa dir, ok." Donk, pa dir zafer la, prop dir tang, be, apel sa Ti Vites. Mwa, mo konn li Ti Vites, mwa, ok? Donk, me kisannla inn deza manze ladan? Kisannla inn deza manz Ti Vites dan sa group la, la? Pena boukou, non? Donk, bon, Jean-Michel Blacka o konkour ladan, hein, parski li soursier, li em sa soursie la, li em kone kot zot ete, kot zot lakaz. Donk, li pa kapav rant dan sa konkour la, la. Kisannla inn deza manze? Donk, get sa kalite koz manti la. Gran banane fek koumanse, misie, mo pot la, Kam, ena bwat ar ou la, hein, kapav koz kouma manti koumsa? Tayi. Si Bondie la pa ti inn krisifie li, redesann mo kor. Ah la la la. Be, an tou ka, zot kone ki, bon, ena landrwa li proteze, donk, nou bizin fer atansion, me bon, sa fer parti de lanatir, et cetera, et cetera. Me mwa, mo manze, biensir, hein, donk mo pena pou koz manti, nanye. Donk, mo bien manze dan Moris, e si arive, mo pou remanze ankor. An tou ka, donk, be, sa mo ti pe anvi amenn zot enn tipe dan sa bann soz la depi lontan, sa dernie la, samdi dernie. Ena depi samdi dernie, pa'nn manze, tayo. Li pou enn gran zour, mo krwar, we. T'inquiète. Mwa pez nene, mwa fons dan labous. Donk, nou pez nene, nou met dan labous, ta gete. Ou, non, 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 mo nek dir li, be, ala enn bout serf la. Donk, ena dimoun ti dir sa. Ti manz enn bout serf e ta manze, apre fini gagn. Ah la la la. An tou ka, kan bien fer, kan li bien prepare, li tre, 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 tre bon. Ok? Oh be wi, la pou ena filmaz, devlopaz, pibliyaz, tou la, monser. Blak. To pou gagn tou an enn la, three in one. Nou fer filmaz, devlopaz, pibliyaz lor lenet san problem, an tou ka. Me, donk, be, vwala, donk, an tou ka, mwa, mo ti pe anvi, zot kone, zot, dir mwa enn zafer, ki siperstision zot kone dan Moris ki nou fer apre lane? Ena zafer nou dir nou bizin fer, et cetera. Eski zot konn sa enn tipe? Sa mem mo ti pe anvi koze ar zot la. Eski, kan lane inn fini, bon, se vre, nou manz nou zafer. Apre, letan lane fini, nou fer, ena zafer nou dir nou bizin fer sa avan. Ok, par exanp, zistwar lanti. Mo mama, mo ti apel li zis apre lane, li dir mwa linn fer lanti. Eski zot kone sa zistwar la? Donk, eski linn, Davy Redouard, ok, on va dire Ridoy. Si je prononce, c'est Ridoy. Est-ce que mo prononce bien ou Ridoy? Donc, je vais dire bonsoir, bonsoir madame. En tout cas, bienvenue sur Radio 230. Donc, dans le jeudi, tous les jeudis avec moi, mais toute la semaine avec tout le monde, toute l'équipe de la Radio 230 en live and direct. Bonsoir, dites-nous un peu d'où vous venez, si vous parlez le créole. L'émission s'appelle Nou Créolité, Nou Kiltir. Donc, et puis on continue la discussion. Donc, merci, merci d'être là. En tout cas, Judy Pops, Judy Pops, lui, en fait, c'est un Français qui ne parle pas créole. Tu vois, il est allé à Maurice deux, trois fois, mais comme il est tout blanc, donc ok. Mo pe atann li koze la, mo pe atann li reazir. Salut, salut Judy, en tout cas, non, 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 hein, c'est nou, comment on appelle ça là? Nou milat sa, ok? Alors, oui, ben voilà, hein, donc c'est pour ça. Ah, le 1er janvier, Julie Muriel, li manz pwason. Ok, ben pwason, mo kone manze, wi, pwason, ki li fer pwason? Ok? Mwa, mo kone pwason la. Mo pe fer enn ti pous la, zot pou gagn enn sirpriz la, mama. E apre, nou pou met enn ti sirpriz la, mo atann li, li pe met enn dimoun la. Judy Pop, sa ve dir, mwa, mo bien move. Eta, ki mo bien move? Non, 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 non. Bon, an tou ka, koumans lane avek pwason dan dilo. Wi, be, nou pe koz koumans avek lanti, tousa. E nou met enn ti parantez dan nou zistwar la. Get, mo fer zot enn ti sirpriz. Mo fer zot enn ti sirpriz, mo gete ki zot dir mwa. Get enn kou la, hein. Mo dimann dimoun la, kan dimoun la linn pare, li fer mwa enn ti pous, kan linn met li dan korek, li fer mwa enn ti pous, lerla mo prezant zot enn dimoun. Mo anvi prezant zot enn dimoun la. Mo atann li vini, trankil, trankil. E zot mem zot pou gagn. Samem apel Radio 230 sa. Samem apel Radio 230, enn radio kot ou kapav net vini, tok, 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 ou rantre, pena problem. Nou la, nou la, nou la pou fer plezir, nou la pou amenn lamizik, pou amenn bann dimoun, pou amenn bann dimoun ki dan inpe partou dan lemond, dir zot vini, pare zot, e apre lerla, nou met zot a loner, parski, be, se enn radio familial, me anmemtan enn radio ki, ba, vwala kwa, ok. Alor, mo poz zot enn kestion, mo ena enn sirpriz pou zot. Mwa, mo poz zot enn kestion, dir mwa, mo ena enn dimoun avek mwa la. Donk deza, mo anvi ki zot kone, ki zot al rode ki sa dimoun la, zot dir mwa. Aha! Eski zot kapav dir mwa ki sa dimoun la sa? Eski zot kone ki sa dimoun la? Mo pran enn tipe minision avan nou met li la. Jean-Michel Labonne? Non, pa Jean-Michel Labonne sa. Pa Jean-Michel Labonne sa. Jean-Michel Labonne inn fini. Pa kapav la, hein? Mo gagn drwa reponn, Claude? Non, twa, to pa gagn drwa reponn. Ala, ala atann. Be, nou gete ki zot krwar. Nou sey apel Lindsay enn kou. Mo kone, parski mo pe anvi fet so laniverser live, mo pe anvi dir li so laniverser live, ou kone. Sa mem enn gran plezir pou mwa, enn kamarad, enn bon kamarad. Donk, mo anvi, ba, dir li, ba, joyeux anniversaire, koumsa zot kapav koz ar li enn tigit. Ki zot dir? Korek, pa korek? Nou dakor? Ale, nou avoy li, nou gete. Hello! Hello, ki ve dir? Hey! Donk, be vwala, mo amenn zot, nou resi gagn Misie Lindsay Quirin. Ki manier, Lindsay? Ki manier, kamarad? Korek, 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 Maurice. Mersi, mersi pou ton invitasion deza. E sinon, korek, korek, vwala, hein, be, vwala, be, bann dimoun, kouma dir, ki swet mwa bon aniverser, mersi boukou. Wi, wi, vwala, wi, e mo lev sa ti ver la avek zot, fransman, sa inn tous mwa boukou parski ena boukou dimoun ki swet mwa bon aniverser azordi. E mo dir zot mersi, mersi, mersi ankor, ke se swa an prive, ke se swa lor rezo sosio direkteman, o telefonn, et cetera. Alor la, we, sa fer plezir, sa fer plezir. Ben oui. Mersi ankor. N'est-ce pas, hein ? Allez, à la vôtre à tout le monde, hein, voilà, enn ti lasante, ok ? Voilà. Donk, ben, nou swet twa enn bon aniverser, me sirtou enn doub, on va dire enn doub aniverser, enn aniverser, apre ena sa lalbom ki'nn sorti la, Mo Landrwa. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Ben, inn fini koumans pe tourne la, hein, to pa kone sa, inn fini koumans pe tourne, mo'nn fini koumans mete, to pa tande. Si, si. Non, me bann dimoun dir mwa, bann dimoun dir mwa. We, bon, voilà. Mo ena bann lezot aktivite ki mo pe fer, me, bien sir, bien sir. Mo pa gagn letan, kouma dir, get partou ki pe pase. Normal, normal, normal. Konpran, me zot kone ki ena pou fer zot, de tout fason. Voilà. Voilà. Donk voilà, mo dir zot ki so lalbom disponib, alors, comme on dit, dans les bacs, sauf si dans les bacs virtuels, me so bann bak, bann bak soz. Li pa fizikman, li pa fizikman, li pa fizikman. Exactement, mais sur toutes les bacs légaux, hein, donk zot kapav al lor iTunes, mo pa kone, mo dir iTunes, iTunes osi, iTunes, Amazon, Deezer, Spotify, e eski mo'nn bliye enn? Non. Sa enn, ok. Apartir de mwa fevriye, normalman, li pou lor Instagram, TikTok, tou sa. Ok, voilà. Donk, voilà. Fer li enn ti plezir. Voilà, sa mek la, sa enn mari kamarad, enn mari mek ki, bon, touzour la, donk li pe sort so lalbom de sa poche, hein. Alors, mo oze dir de sa poche, li, oui, voilà, ok, hein. Voilà, li pena prodikter Johnny Hallyday ou deryer. Donk, li sort sa koumsa, e voilà. E se, Esther, e sa dimoun la, li ena enn pake lexperyans lor seki nou ti pe koze zis avan la, parski nou ti pe koz enn ti zafer, nou ti pe koz enn sante ki mo mari kontan, enn to sante Karitang. Ah, oui, oui, oui. Mo'nn gagn boukou feedback lor Karitang, an tou ka. Me sa, mo ti kone, tout fason, mo ti kone, kan mo ti pe konpoze, mo dir, mo sir, ena boukou Morisien, Renyone osi, hein, Renyone osi, pou kontan morso la. Parski li form, Karitang, kouma dir, li enn Morisien, li. We, we, we. Me wi, hein, me sa, tou dimoun kone, tou dimoun pou dir zot pa manze, swadizan osi, ena enn pake, wi, me ayo, deryer. Seki mo'nn dir dan morso la, se sa mem, hein. Exactement, exactement. Me tou seki mo'nn dir dan morso la, se sa mem. Mo'nn ransegn mwa osi, hein, avan mo konpoze. Ben wi. Mo'nn ransegn mwa, mo'nn pran bann ransegnman osi. Alor, eski to konn tarif zordi la? Ki zafer? Eski to konn so tarif? Non, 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 non. Mwa, mo'nn rode, mo'nn al trouve, mwa. Mo pa konn so tarif, mo tann dir li mari ser. E, sa inn mont ziska 500, to kapav krwar? Non, non, to serye? Wi. We, 500. Donk, to kapav, bon, to ena, bon, kom tou sa, hein, to ena so bann first grade, second grade, et cetera. E bann so bann, e sa mont ziska 500, letan mo'nn tann sa, mo dir, non, c'est pas possible. Ah we, ena dimoun inn dir mwa, wi. Ena, we. Bon, me bon, dizon 300 e 500. Mo'nn bien dir li, mo'nn bien dir li vinn lerwa, alor. We, ena, on va dire, nou kaviar sa mintnan, hein? We, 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 we. Bon, be, an mem tan, Jean-Michel pe dir zafer klo inn aste dan Fancy Fair pou kat dimoun. We, dan Fancy Fair, mo'nn aste sa. Eta, sa feze lontan, hein, mo pa ti resi, hein. Get Julie Muriel, ki ti pa ti lontan, ti dan Moris, pe dir 500. Inkrwayab sa, ok? Me Jean-Michel, li gagn bann remiz. To kone bann dimoun ki, to kone ena bann dimoun, zot pe ale aste de, trwa, to konpran? Me ena dimoun kan li al Moris, zot kone li pe ale aste sa an gro, kouma dir. To kone bann grosis sa. Li gagn li 350. Donk, voilà. Bann dimoun ki fek rantre ou, zot tou mwa pe bwar enn ti ver, se mon aniverser zordi, hein, mo ena drwa, hein. Exactement, exactement. Me mo pa pe soul mo lagel, mo dir zot, à la vôtre. Non, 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 mais t'as raison, t'as raison, donc, un petit du vin, ça fait du bien aussi. Eh ben, exactement, exactement. Il faut, il faut, il faut. Ok. Be, alor, be, justement, mwa, mo'nn ekout enn, de, trwa, enn de to bann sante, mo'nn ekoute, bien zwe, bien konpoze, zoli travay. Kouma mo ti pe dir, mo poz twa enn ti kestion lor sa lalbom la, ki mo'nn trouve ki to ena anvi gard sa son dantan la, sa son lontan la, sa son sega lontan la, to'nn res dan sa moul la, samem ki fer mwa plezir. E anplis, to'nn met bann parol ki daktialite. Par exanp, to koz de langaz ki nou ti koze, to koz de morisianism, to koz de, to trouve, hein, mo'nn fer mo travay, hein, mo'nn. Donk, sa, to koz di morisianism, tou sa, me, e sa morisianism la, par exanp, li ankor daktialite, me toultan, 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 toultan. Se fou, sa. Wi, se fou, ben, wi, parski tou seki deroule dan lepase, se pa enn zafer ki pe deroule mintnan, tu vois, se, li kontigne, kwa. Me se seki se pas, se ke mintnan, nou ena bann rezo sosio, nou ena, voilà, tout lateknolozi ki nou pe trouv seki pe pase. Alor, sa sanz pa gran soz, an gro, kwa, on va dir. Non, non, exactement, non, e se touzour parey, kwa. Ok. Li vinn petet pir, hein, li vinn petet pir, wi, voilà, voilà, kan nou gete, nou trouve kouma sa evolie, nou bizin fer atansion a boukou, boukou de soz. Mem manier nou koze, nou bizin fer atansion kan nou koze. Nou, pa nou isi, me ou pe get tou bann kamarad dan Moris, tou bann dimoun ki pe koumans komante, ki pe net zis poz kestion. Pa pe kritike, pe zis poz kestion, donk, pa fasil. Pa fasil pou kapav gagn diskision, donk se sa ki pli grav, mwa, mo trouve. Non, me parski, anfin, seki mo, anfin, pou mwa, hein, mo lavi personel, hein, mo fason mo vwar le soz, se ke lemond antie, hein, nou rant dan sa teknolozi la, nou tou kone, hein. Mem bann nouvo zenerasion mintnan an Frans, alor, les tonbe, to pou atab avek lafami, zot pou zot portab, zot nepli la, nou tou kone sa, ok? Exactement. Bon, mintnan, nou pran lor Moris, kwa. Lor Moris, pourtan, enn ti pei, kwa. Nou pa kapav konpare Moris avek enn pei kouma Lerop, swa an Frans ou ot. E, me dan Moris, se ke nou rant dan sa teknolozi la. Nou rant dan materialis. Me nou rant dan materialis dan nivo pli elve ki Lafrans osi, kan mo get bien. Nou pas tro vit. Vre, nou al vit. Pas tro vit. Nou pas tro vit. Wi, ena bann letap ki... Wi, nou pa'nn pran letan, pa'nn pran letan, kwa, to konpran? Exactement, exactement. Si ti pran letan, sa va, me pa'nn pran letan, se domaz. Me bon, be, voilà, me antouka, samem, mo trouv bann sante la, li reflet samem seki nou pe viv e seki pe pase. Donk, mo ti pe anvi met sa an avan, seki normal. E, be, la Radio 230, li la, kom touzour, donk pou tou bann artis, e dotan plis si se enn ami, si se enn bon lamitie, be, ena pena problem, pena sousi, donk, la. Epi mo dir, mo pa ti krwar mo pou resi, mo'nn avoy twa enn ti lien, mo dir, mo'nn avoy enn ti, mo kone, gagn so laz, mo dir, non, li pou okipe, tou sa. Non, non, me sa fer mwa plezir enormeman, hein, ki to'nn kanmem rantre, fransman. Mo dir twa, mo ti avoy twa enn mesaz prive, mo ti antre 20h, antre 20h30, 21h, mo kanmem esey dispoze pou twa, me mo enn pe an retar, se normal. Non, non, me pena problem, okontrer, mwa, sa me fer mwa. Nou ti atab avek lafami e tou, trankil, tu vois, apre, bon. Wi, bien sir, bien sir. Mo ena mo ti letan, mo ena mo ti letan, nou kapav koze, pa de problem. Ok. Donk, antouka, si ena dimoun ki pe poz kestion, si ena repons pou rande. Alor, eski zot ena de trwa kestion ki zot anvi poz notre ami Lindsay, lor sa bann sante ki nou'nn ekoute? Alor, nou'nn ekout, mo donn twa, mo fer zot ekout Mo Landrwa, ok? Wi. Ki, donk, bann la inn ekoute, donk, kot to koz, donk, anfin, Mo Landrwa, wi, se le tit de lalbom, voilà. Wi, e se le tit de lalbom osi an mem tan, bien sir. E eski to vinn vreman de sa landrwa la, twa? Ah, ena enn ti disconnection, mo krwar linn, voilà. Tann twa? To tann mwa? Wi, inn revini la. Ok. Wi, wi, si, donk si, mo tann twa. Wi. Donk, eski to, an fet, mo kestion, sete zisteman, eski to vinn de sa landrwa la spesialman, ou se enn de landrwa ki, par rapor a enn tit ki to anvi fer? Non, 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 mo vinn dan sa landrwa la, parski dan deziem kouple la, mo dir landrwa la dan deziem kouple la. Wi, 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 wi. Wi, mo kone, Site Mangalkan. Site Mangalkan, me mo ti krwar. Wi, wi. Wi, dakor, ok, bon, be, vwala. Alor, mo ena enn pou Lindsay, kan mo pou manz, kan, ayo. Me la, be, pankor met kestion la. Eski li pou fer konser dan Paris biento? Ah, be vwala. To gagn kestion. Bien sir, bien sir. E bien sir, pou fer konser dan Paris, bien sir. Ok, donk, eski ena enn dat? Nou pa pou tir albom pou met dan vitrinn. N'est-ce pas? Exactement. Donk, non, ok. Les dates, c'est en préparation. C'est en préparation, c'est en préparation. Voilà, c'est en préparation. Et puis, après un concert, tout le monde connaît un concert, ça se fait pas comme ça, hein, et il y a toute une équipe derrière, il faut voir avec les musiciens, il faut organiser tout ça, kone kot pou fer, et cetera, et cetera, hein, et voilà. Alor, me, bon, me par pou linstan, mo tousel, pou linstan, mo tousel dan mo proze. Alor, si ena, voilà, mo pas enn mesaz. Si ena dimoun ki interese dan mo proze, zot vini, korek, organizater, ou, sais pas moi, si zot interese, zot vini, mo la, mwa, mwa, mo la. Mo fer mo travay, mo kontign mo travay, mwa, mo la, si zot interese, mwa, y a pas de problème. Me mwa, enn artis de live, mo kontan live. Me mo kone, ena pou vini, pou vini demann mwa playback, me mo pa kapav dir ni non, ni wi, c'est à voir. Mais c'est du live, quoi. C'est du live. C'est du live. Voilà. C'est du live, ok. C'est du live. E, ben, zisteman, enn ti kestion par rapor a sa. Parski souvan, to kapav met enn, par exanp, dan enn sware, to pe al enn sware, bann inn invit twa, dimoun inn invit twa, dir twa vinn sant tel, tel sanson. Eski to pa ti pou prefer avoy enn bann mizikal e twa, parski to pena, petet pena lorkes la, eski to pa prefer avoy zis enn bann mizikal e ki twa deryer to, ba, twa to an live an tou ka? Se posib, sa? Wi, me mo'nn deza fer li. Mo ti fer li avan albom sorti. Mo'nn fer li dan trwa sware, mo'nn fer sa avan albom. Manoda ti fer, mo ti fer li. Non, me, to ve dir an playback, to ve dir. An gro, mo met enn bann son, mo sante deryer, mo sante apre, se sa. Sof ki, se ki mo trouv, ena bann de tip de playback, mo trouv, ena enn zis linstrimantal ki deryer. Ok, an playback. Me mwa, seki mo fer, se linstrimantal deryer e mo lavwa la desi. Wi, parski souvan mo trouv ena bann playback, zot ena instrimantal e ena lavwa tou deryer. E apre, ena enn redoublaz sur lavwa, tu vois ce que je veux dire? Be mwa, bann de playback ki mo'nn fer se dernie tan, ena zis linstriman, me se mo lavwa ki devan. Dakor. Pena lavwa deryer. Be se sa, se sa mem. Be la, li, sa se bien. Enfin, les vrais playbacks, quoi, on va dire. Ouais, pou mwa, se sa. Pou mwa, se sa. Voilà. Se, pou mwa, tu vois, parski ena, zot, ena, y a tout, quoi. Enfin, y a tout, c'est Non, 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 mwa, les deux playbacks ki mo'nn fer se dernie tan la, pa ti ena lavwa, pa ti ena lavwa deryer, ti ena zis, top, top net, top net. Be se sa mem, donk se sa. Eski, atann, anvi fer enn live mizikalman lor Paris. Atann, eski ena enn lekip lor Paris ki Lindsay anvi fer live mizikalman lor Paris? Eski to konpran kestion la? Se enn kestion inn poze, eski ena enn lekip lor Paris? Wi, be, lor Paris, lor Paris, pena enn lekip, ena plizier lekip. Ouais. Me mintnan, pe dir twa, eski to anvi fer enn live mizikalman lor Paris? Sa, larepons mo kapav donn li, li wi, san problem. Wi, bien sûr. Mais c'est qui qui a posé la question? Jean-Michel, Jean-Michel Labonne, li mem. Ah, Jean-Michel Labonne. Ah, ok, ok. Ben oui, Jean-Michel. Mais normalement, oui. Ena enn lekip, e bon, mwa, enfin, si nou pou al plis aprofondi la desi, se ke mwa, pandan, on va dire, pandan 25 an, mo'nn zer bann group an Paris. Mo'nn zer bann group personelman, hein, mo pe dir, hein. Ena group, mo premie albom, enn group ki mo'nn zere pandan 15 an, ok? E apre, lezot group, 5 an, 4 an, ena group, dernie group ki mo'nn zere, se 12 an, ok? E bon, si mo fer total la, mo krwar li fer plis ki 25 an dayer, je sais pas, me apepre 25 an mo'nn zer bann group. Bon, mintnan, etan done ki mo'nn tir enn albom solo, hein, parski mo premie albom, se te enn albom avek enn group, a lepok, ki ti apel Zilla. Ankor, zot inn tande. E premie albom, tit Fer Atansion. E bon, la, mo tir mo albom solo. Avek mo albom solo, e mo pa, kouma mo pou dir sa? E mo pa la, mo nepli ena kapasite, enn fason dir, pou, kouma dir, rekree enn group pou tourn avek mo albom. Alor, si organizater ou ot vini propoz mwa tel konser, avek plis bann konser ki mwa mo organize, e se organizater ki bizin, mwa mo kapav avoy enn mizisien ar li, se mizisien la ki responsab de tou so bann mizisien. Tu vois ce que je veux dire, se zot ki negosie zot kase. E vwala, mo pa anvi pran latet ar sa bann zafer la, mwa, to konpran? Mwa, mo vini kom enn artis, mo sante, e basta, e mizisien la, li, li negosie so bann zafer avek lorganizater. Anfin, se lorganizater ki gagn zafer ar group la, si to le, tu vois. Tout à fait, tout à fait. Donc voilà. Alor, li revien la mem soz, li revien la mem soz ki bann artis sorti Moris. Zot vinn isi, organizater get bann group isi, apre artis la, li pena pou pran so latet, li vini, bann mizisien akonpagn li, e mwa, ce sera la même chose. Dakor, dakor. Alors, il y a plus de groupe, il y a plus de groupe. Moi, j'ai plus de groupe. Ben, en tout cas, ben voilà, mais en tout cas, donc l'album est là, tout est là, zafer la inn fini pare, tout est dans les box, zot kapav aste, zot kapav ekoute, zot kapav al telesarz legalman pou ekoute. Mo panse, si se sur se bann sit ki to'nn dir la, ena dimoun kapav al pran enn sante osi, hein, donc ça peut être à l'unité, comme on fait partout, hein, sur tou bann sit la, hein, donc zot kapav ale san problem, si Karitang ple azot, ben, zot kapav gagn ti Karitang. Voilà. Se pou sa mo met, mo pa konn si to'nn trouve, mo met enn mesaz zordi, etan done mo aniverser, mo dir, si to anvi donn mwa enn kado, aste mwa albom. Wi, me a ton avi, kifer mo'nn insiste pou mo gagn twa zordi? Samem, me pou mwa, samem mo kado ki mo kapav fer twa a mon nivo, donk se zis, zisteman, mo met twa, donk, sur le devant de la scène, pou mo dir, ben voilà, enn kamarad, li sorti sa, mo mizisien osi, mo dir, enn zour, kitfwa mwa osi, mo reisi, mwa osi, kifer li'nn fer, ben voilà, sa donn mwa enn espwar, enn ankourazman. Donk, mo dir, mwa osi, mo ena bann ti sante, mo dir, pourquoi pas, voilà. Donk, kan mo gagn lokazion, mo fer, tu vois. Tout à fait. Mo pou profite lor to live pou mo remersie tou bann dimoun ki'nn partisipe lor albom la. E mo pa pou sit non pou linstan, parski mo pou ena enn lien ki mo pou mete, enn lalis, pou ena tou bann dimoun la lor la. Koumsa, se mie, parski, voilà, sit enn par enn, mo touzour fer atansion, oubliye enn dimoun apre, tu vois, c'est pas bien. Non, mais c'est pas bien aussi en même temps. Mo prefer, lalis la fini pare, mo pou met lalis la lor Facebook. Koumsa, zot tou a trouve kisannla ki partisip lor albom la ou pa. Me mo remersie tou bann dimoun la, de loin ou de près. E ena boukou dimoun ki pa'nn partisip lor albom osi, ki ankouraz mwa boukou dan proze la. Bon, mo bizin dir, proze la inn pran 5 an e mo anlev 2 zan de vid ladan. E voilà, li fer apepre 3 an, kwa. Me kanmem, li pran 5 an. Avek 2 zan Covid, kanmem, li pran 5 an. Me mo prefer kanmem li pran letan, me omwin enn rezilta la, li pozitif apre. Exactement, exactement. Avek enpe letan, wi. Mo rapel ki letan nou ti avek, donk, parski nou, nou enn fami partou, hein, donk letan nou ti zwenn, letan to ti koumanse fer lalbom la e tou, nou ti zwenn avek Mike lor lot radio, nou ti koze, nou ti dir, be, e la, to ti pe dir, be voilà, to pe met tou an plas pou kapav lans sa, et cetera. E apre, se vre, inn gagn Covid, sa Covid la, e donk 2 zan, on va dire 2 zan, inn kas net, non, be, zafer la, inn kas net, hein. Koumsa, inn desann nou net, hein, Covid. Epi sa, be, sa 2 zane la, on va dire, inn anlev 2 lane de nou lavi, non? Oui, c'est incroyable, quoi, c'est incroyable. Tu m'étonnes, quoi. Mwa, le souvenir ki mo'nn garde de Covid, se ke alepok, to ti bizin enn papie pou to sorti la, to kone sa? Wi, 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 wi. E mwa, mo'nn al pran sa lotorizasion la, komisarya, mo ti al get mo mama. Parski mo, kom dabitid, hein, mo al get mo mama. E mo sorti dan lari, enn mous pena dan lari ta. Ouais. Li inpresionan. Mo trouv mwa tousel o mond, kwa. C'est incroyable, non, mais c'est vrai, mo trouv mwa tousel o mond. Mo pe ale dan mo loto, mo pa pe trouv personn, kwa. Incroyable, mais vrai. E ta mo repran travay osi, se parey. Mo trouv kanar pe trene partou, boulevard de Clichy. Wi, wi. Avenue de Clichy, pardon. E, kanar pe trene partou. Me se inkrwayab, kwa. Non, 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 se vre. Nou ena tou lemond diferaman, kwa. Se inkrwayab, tu vois, me vwala, me bon, apre, e apre, bon, seki pe pase dan lemond la, mintnan, zot tou profit sa Covid la. Mo pe riy Jean-Michel, li pe dir to lalbom disponib lor tou platform, me to kone li tap enn ti zafer deza la, Jean-Michel. De get kouma li ekrir mo landrwa. Pourtan nou kreolite, nou kiltir, mo explik zot. Sa enn mo emision, sa. Ah la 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 la, cher ami. Donk, mo bizin remet sa la. Eh, ki arive sa? Eh, kouma ou ekrir mo landrwa, mo landro, mo landro, mo... Ah, non, non, so li dwa pas akote, sa ariv, hein. Non, li pe dir mwa, non, nou kamarad sa, to kone, li pe dir mwa divin ki fer sa. Eh, li pe akonpagn mwa la, bon. Jean-Michel, ale, hein. Divin ki fer sa, bon, pa tro twa, me tchin-tchin kanmem, hein. Donk, vwala, donk, li dan bann konversasion, an tou ka, be, vwala. Me an tou ka, mo remersie twa enormeman. Mo pa pou retenir twa boukou pli lontan non pli, hein, ce qui est normal. Me c'était un grand plaisir. Mo pou remet enn ou de ti sante pandan ki nou pe fer nou bann ti konversasion. Mo pou refer zot ekout enn de ti zafer. E pou ki, vwala, zot kapav al telesarze, tou sa. Mo kone to, ce qu'on appelle ton bébé, sa, se ton bébé. Si mo dimann twa enn ti preferans, enn ki vreman to, petet pa forseman enn tib, enn ki pou twa enn tib, me se petet parski ena sertenn zafer lor la ki enn to preferans ladan. Dir anou. Eski ena? Ena de, ena de morso. E bon, Mo Landrwa, se normal, se mo preferans parski mo pe rakont seki pase alepok dan mo landrwa, hein. Dakor. E tou seki mo dir ladan, se larealite. E se inpe to zistwar. Se inpe mo zistwar. Zanfan, nou viv koumsa. Tou, nou tou viv koumsa. Tou bann mo zenerasion, zot inn ekout sa morso, zot fini konpran. Wi, Lindsay, nou rapel sa, nou rapel sa, nou rapel sa. Exactement. Wi, wi, mwa osi, mo rapel tou sa. Donk, tou sa bann zafer la. E kan mo pe dir mo landrwa, li landrwa lezot dimoun osi, hein. Wi, exactement. Tou dimoun konserne ladan, seki viv sa lepok la, anfin. E bon, seki mo pe dir dan sa morso la, ena dimoun ankor pe viv li, hein, atansion, hein. Wi, wi. Ena dimoun ankor pe viv li, sa, hein. Ah wi, ena dimoun ankor pe viv li. Me bon, apre, li mwin ki avan kanmem, tu vois. Me apre, ena enn morso ki mo'nn fer, mo'nn dedikas sa pou tou bann Morisien ki'nn kit zot pei, ki'nn kit Lil Moris. E morso la, li apel Mo Later. Dakor. Alor, vwala, sa morso la, li tous mwa boukou, kan mo'nn ekrir li, li tous mwa boukou parski to pe bizin kit to pei, ki afer to pe bizin kit to pei, kwa, parski, vwala, larezon parski to pe bizin al sers ayer, kwa. E pourtan, pa ti bizin al sers ayer, on va dir, to pe konpran. E sa, li pe kontigne. E sa, li pe kontigne, to pe konpran. E sa, sa fer mwa plezir ki to koz Mo Later la, parski mo pa pou met li, Mo Later la, parski zisteman, sa, sa enn mo teasing, parski, ba, vwala, mo anvi ki zot al telesarz sa, al aste sa pou zot ekout sa, sa ti sante la, be, sa enn ti sante, enn de de sante ki Lindsay vreman kontan, e sa pou fer zot vreman, pou tou bann diaspora, an tou ka, be, mo panse li enn bon, enn zoli parol, bann zoli mesaz ki ena dan sa sante la an plis, hein. Donk, sa pou rapel zot boukou, boukou de soz. Boukou de soz, boukou de soz. Tu vois, alors on dit bonjour, bann dimoun pe ekout nou, Lloyd Callis qui est de Nigeria, Nigeria l'écoute, tu vois, au Nigeria, on nous écoute, en Belgique, on nous écoute, Salut la Belgique. En Bretagne, on nous écoute. Qu'est-ce que je peux te dire encore? Ayo, ena enn pake, pake landrwa. Dans le sud de la France, on nous écoute, à Perpignan. Donc voilà, donc tu vois, donc ena La Réunion aussi, La Réunion est là. Donc voilà les amis, donc c'est vraiment de Paris bien sûr, Curepipe. Donc, enfin bref, voilà, donc c'est pour te dire, hein, donc c'est ça qui est bien dans sa technologie-là, c'est ki nou kav tous tou bann dimoun, tou nou diaspora, kot zot ete. John Ramban ki pe dir twa London est là, l'Est est là aussi. Yes. Ba we, ala li la, ala li la. Dir li zot, dir li kot zot pe ekout li la. Donk vwala enn tipe, pou nou fer li sa, fer sa zour la enn tipe spesial pou li. Bon, vwala, enn ti tous. An tou ka, sa fer mwa enormeman plezir ki mo'nn gagn twa. Pas enn bonzour a lafami, enn gro bizou a la maman. Eben, mwa osi, mersi boukou, mersi. E vwala, e port twa bien, e ki nou resi rezwenn, kom touzour, nou touzour, mem si nou pa toultan zwenn toulezour, me nou kone kamarad la, kamarad res kamarad, to kone sa. Koman dir, loin des yeux, près du cœur, se sa. Exactement, kamarad touzour parey, be, epi kan nou zwenn, be vwala. Donk, an tou ka, mo dir zot, ale fer sa ti kado la enn kamarad, be vwala, li, al get so landrwa inpe, kouma ki so landrwa ete, zot pou vreman satisfe. Donk, to gagn enn bonzour, enn bonzour a Jeannette, efektivman, wi, e to swet nou lalang enn zour, vwala, et cetera. Mersi. Donk vwala, ok. Bon, ben, mersi, Lindsay, e, ok, ben, Claude, bonne soirée à toi, hein. Mersi boukou a twa, e mersi tou bann dimoun ki ekoute, epi à bientôt. Bisous à vous tous. Voilà. Allez, ciao. Bye bye. Bye bye. Allez. Ciao, ciao. Ben voilà, donc, Lindsay, qui était avec nous, ben, on va justement, on va remettre un petit coup de Lindsay. Eski zot anvi ekout enn lot ti sante la, hein? Donk, nou sey gete ki nou kapav mete la. Nou gete enn kou, pou akonpagn nou, ena, ah, ena enn ki vreman, sa apel Langaz ki nou ti koze. Vwala. Dan lezane 60, mo rapel li Moris kouma ti ete. Boukou dimoun ti pe viv dan larmoni, sakenn ti respekte so prosin. Langaz ki nou ti pe koze, pa ti dir malbar, laskar, kreol. Dimoun ti pe dir kretien, sinwa, indien, mizilman. Sa lepok la, mo dir ou, larzan napa ti pe domine. Nou tou ti ena lakorite, tou dimoun ti kontan partaze. Li ti ena bwazel, piman gay, lot ti ena ziromon, pomdeter. Mo ti ena motonel, sousou, tousala ti done san ezite. Aster la mo pe dimande, kisannla responsab tousala? Zom politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Lerla mo pe dimande, kisannla responsab tousala? Zom politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Si to santi twa konserne, trouv enn solision pou aret sa. Tro boukou divizion pe deroule lor sa zil ki pa merit sa. Vwala, donk, este, donk, mo esper ki zot ale, zot al komann sa, zot kapav ale al rod sa, epi, be, zot gagn sa. Ki zot dir, ki zot dir sa ti son la? Dife, hein? Donc voilà, dispo sur iTunes, Amazon, Deezer, Spotify, donc toutes les plateformes légales. Ben voilà, donc mo ti pe anvi, ok, Jean-Michel Labonne ki pe dir nou met Karitang. To anvi ekout Karitang? Eh, Karitang la extra sa, alor, hein? Zot anvi ekout Karitang, Lindsay. Donk mo bizin met Karitang, mo krwar la, mo garson. Bizin remet Karitang pou zot, ok. Be, nou al rod Karitang alor. Sa Karitang la. Eh, selman, pa fer mwa met sa, me mo anvi, fer mwa anvi manze, kwa, to konpran? Ena dimoun, ena sa dan so frigo, e pa pans mwa, ena bann vreman pa sinpa, ena, hein? Bon, ala li la pou zot, large. Li dir, To pa ti manze, aster to rode, to ti ignoli, to ti dir to pale, to pa ti manze, aster to vante, to pe trouv li bon, aster to manz li. Lontan ti vites, ti pe trene partou. Lizour kan dimoun trouv li, ena ti pe ignoli. Enn dialog mo'nn tande, ki lizour li pa trouv kler. Aswar li sorti, li rod so ti manze. Ti vites touletan, ti tom dan pik latrinn. Boukou dimoun ti trouv li dan sa trou la. Ena ki ti pe dir, seki manz tang malang, parski dan pik latrinn, ena CaCA. Ti vites. To pa ti manze. Ti vites. Aster to rode. Ti vites. To ti ignoli. Ti vites. To ti dir to pale. Ti vites. To pa ti manze. Ti vites. Aster to vande. Ti vites. To pe trouv li bon. Ti vites. Aster to manz li. Pile ladan. Aster ou tande, ti vites pa fasil pou gagne. Boukou dimoun pe manz li, sa ti vites la. Ena landrwa to pa gagne, kapav lor lakot to gagne. Ena ki pe fer elvaz pou zot vande. Seki pli malin, pe pas lera pou ti vites. E twa gran kouyon, to pe manze, to pa kone. Aster la ti vites, dan to lasiet li lerwa. Diri blan ti vites, ek sos a ti li rantre. Karitang, to pa ti manze. Karitang, aster to rode. Karitang, to ti ignoli. Karitang, to ti dir to pale. Karitang, to pa ti manze. Karitang, aster to vande. Karitang, to pe trouv li bon. Karitang, aster to manz li. Ti vites. To pa ti manze. Ti vites. Aster to rode. Ti vites. To ti ignoli. Ti vites. To ti dir to pale. Ti vites. To pa ti manze. Ti vites. Aster to vande. Ti vites. To pe trouv li bon. Ti vites. si mo pa bliye, mo ti asize, sa ki mo bizin mo ti gagne. Zordi letan finn sanze, sa ki mo bizin, si mo pa rode, pa pou gagne. Oh, Jean-Noël Alexis, ah la la. Savedir pa bizin mwa, ki ou dir? Pou mo trouve ki mo lavi finn sanze. Boukou kiksoz finn arive, pa ti mazine si sa pou arive enn se zour. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, ala la zordi finn fini. Zordi ler nou asize, nou mazine kot tousala finn ale. Ayo mama. Na pli kone ki nou pou fer, sa ki nou kapav, nek vire, vire nou mazine. Ouhou. Vire, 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 mama. Koze mama, ala li la, mama, ala li la. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Vire, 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 mama. Orizinal. Enn sel Radio 230. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Si kote ba. Ala li la, mama. Vire to vire. Ale, nou remont pli lwin ankor. Gramatin mo leve, mo kouri mo al travay. Sitok 10 er, li sone kouma mo isi, mo retourn dan lakour. Ay, ay. Kouma mo retourn dan lakour, mo trouv mo piti bor dife. Apre badine bor dife avek pwagne lasam dan lame. Parol mo dir piti la, akot to mama finn ale, mama finn al laboutik, laboutik sinwa Kordegard. Mo pik sime laboutik, mo tann dispite ar sinwa, dispite ar sinwa avek sover larak dan lame. Mo kriy Rozeda, do Rozeda, zoli ti fam kouma twa, zoli fam kouma twa, me to zenes fini dan laboutik. Kouma lakoler pran mwa, enn lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, mo ris li, mo amenn dan lakour. Ala. Oh la, eh la la. Oule. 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 Di gramatin mo leve, mo kouri mo al travay. Sitok 10 er, li sone kouma mo isi, mo retourn dan lakour. Kote? A kouma mo retourn dan lakour, mo trouv mo piti bor dife. Apre badine bor dife avek pwagne lasam dan lame. Parol mo dir piti la, akot to mama finn ale, mama finn al laboutik, laboutik sinwa Kordegard. Mo pik sime laboutik, tann dispite ar sinwa, dispite ar sinwa avek sover larak dan lame. Mo kriy Rozeda, Rozeda, zoli ti fam kouma twa, zoli fam kouma twa, me to zenes fini dan laboutik. Enn lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, mo lakoler pran mwa, mo ris li, mo amenn dan lakour. Ena enn disert ki ti al dan mo gou. Ayo, mama. Mo dir li, voulez-vous danser, mademoiselle? Me li dir mwa, bien sir, ti misie. Me letan ki nou pe danse, mo dimann li, kouma ou apele? Li dir mwa, li apel Rosanna. Mo dir li, Rosanna, dans dan mo lebra. Rosanna, mo zoli mama. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo seri lamour. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli gate. Rosanna, Rosanna. Rosanna, me dans dan mo lebra. Rosanna, Rosanna. Li dir mwa, si Roland avoy to demann dan mo lakaz. Rosanna. Anfin, mwa avoy mo le demann dan so lakaz. Rosanna. Me letan ki mo rant dan so lakaz. Rosanna, Rosanna. Me so mama rabi met dan sa. Rosanna, Rosanna. Mo dir li, madam la, pa fer koler. Rosanna, Rosanna. Dan mo nasion, na pena melanz. Rosanna, Rosanna. Dan ti nasion, mwa seki per. Rosanna, Rosanna. Tandis ki me ou de kouler. Rosanna, Rosanna. Li dir mwa, ti Roland, mo pa pil ado. Rosanna, Rosanna. Kanmem mama na pa kontan twa. Rosanna. Enn fwa me mwa, mo bien kontan twa. Rosanna, Rosanna. Me gete to mem kot to pou amenn mwa. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli mama. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo seri lamour. Aha. Nou rant dan kwa la? Mo papa ti labourer, finn donn later tou so valer, tre rises ek so laswer. Sa la, zot pa kone sa. Mizer, dimiel koute dan nou labous. Trouv mwa sa santer la. Nou ledo, divan nou lizie zimaz kouler, anpes nou santi douler. Letan ape pase, avan ki later aval twa, tou kouma enn dipin san lami. Lespwar pe file, avan ki lamor li vini, ranpli nou devwar, amenn zoli lavi isi. Hey, super! Hey, bien trouve. Top, top class ki'nn sa, Lutchana. Ah ouais. Chapeau, chapeau. Bien joué. Bam kout Yann. Très, très bien vu. Mo le ki later vinn enn paradi kot dimoun pou viv kouma. Top. An kominion avek lanatir, an kominion avek Lespri Sin, anou liber laliberte. Gran Padio enn sarpantie, so piti tayer de pier, zanfan pei ape konstrir, ki rol marsan laswer. Dimiel koute dan nou labous, kout kouto lor nou ledo, divan nou lizie zimaz kouler, pou anpes nou santi douler. Kann koupe, fler fane, disik moule dan moulin, dir mwa kan nou va kontrol so gou. Galoupe zanfan isi, gard somey pou lili, tchom larad ek lepov, bizin kontrol lamone. Ale, ankor pli lwin. Aha. Lindi matin, mo leve pou mo ale travaye. Anba laba, misie la, la pe grins so ledan. Lindi matin, mo leve pou mo ale travaye. Anba laba, misie la, la pe grins so ledan. Pa plore, pa plore, mo zoli fam, lakoup pe vini. Pa gete ki kalite ni sa ki pou ena. Pa plore, pa kriye, pa plore, mo zoli fam, lakoup pe vini. Pa gete ki kalite ni sa ki pou ena. Mama di ki bien de mwa ki mo ankor tro zenn pou mo marye. Maryaz pa badinaz, li fasil, fasil. Mama di ki bien de mwa ki mo ankor tro zenn pou mo marye. Maryaz pa badinaz, li fasil, fasil. Samdi tanto, mo vini, lamone dan mo lame, mo fam pe riye. Li kone ki kalite ni sa ki pou ena. Samdi tanto, mo vini, lamone dan mo lame, mo fam pe riye. Li kone ki kalite ni sa ki pou ena. Ayo mama. Dimans matin, bonn fam leve, tant pwason dan so lame, letan li tourne, li sa koumanse. Dimans matin, bonn fam leve, tant pwason dan so lame, letan li tourne, li sa koumanse. Ki kalite ni sa ki ti ena, ki kalite ni sa ki ena, ki kalite ni sa bel papa lakoup vini. Ki kalite ni sa ki ti ena, ki kalite ni sa ki ena, ki kalite ni sa bel papa lakoup vini. Pa plore, pa kriye, pa plore, mo zoli fam, lakoup pe vini. Pa gete ki kalite ni sa ki pou ena. Pa plore, pa kriye, pa plore, mo zoli fam, lakoup pe vini. Pa gete ki kalite ni sa ki pou ena. Mama di ki bien de mwa ki mo ankor tro zenn pou mo marye. Maryaz pa badinaz, li fasil, fasil. Mama di ki bien de mwa ki mo ankor tro zenn pou mo marye. Maryaz pa badinaz, li fasil, fasil. Samdi tanto, mo vini, lamone dan mo lame, mo fam pe riye. Li kone ki kalite ni sa ki pou ena. Samdi tanto, mo vini, lamone dan mo lame, mo fam pe riye. Li kone ki kalite ni sa ki pou ena. Dimans matin, bonn fam leve, tant pwason dan so lame, letan li tourne, li sa koumanse. Dimans matin, bonn fam leve, tant pwason dan so lame, letan li tourne, li sa koumanse. Ki kalite ni sa ki ti ena, ki kalite ni sa ki ena, ki kalite ni sa bel papa lakoup vini. Ki kalite ni sa ki ti ena, ki kalite ni sa ki ena, ki kalite ni sa bel papa lakoup vini. Mama, si to vivan mwa, me to le fer mwa kouma ti mouton. Mwa, mo pa ti koumsa ti fam, kifer to le mo koumsa? Lontan mo ti get twa fer, aster finn ler pou mo defer twa. Swazir si to le reste ti fam, fer twa enn ti zefor. Ti fam. To sanz to manier, to karakter ar to defo. Ti fam. Swazir si to le reste ti fam, fer twa enn ti zefor. Ti fam. To sanz to manier, to karakter ar to defo. debarkader, mo zwenn enn piti mizer, pe rod bred baton mouroum, pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe. Bolom la manz toufe bred, bonnfam la manz bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn. Merci à toi, Lindsay. Asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo ape plore. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Mo sorti debarkader, mo zwenn enn piti mizer, pe rod bred baton mouroum, pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe. Bolom la manz toufe bred, bonnfam la manz bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn mem piti mizer. Li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo ape plore. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Pa manti. Malere kontan manze. Eh oui. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Malere gagn lapeti. Malere gagn lapeti. Malere gagn Ame mwa, mwa enn bon garson, mo pa kontan bonbon. Si mo ti kontan bonkou, zordi mo'nn perdi mo lavi. Ame mwa, mwa enn bon garson, mo pa kontan touse. Si mo ti kontan touse, zordi mo'nn perdi mo pogne. Akoz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Ayo. Akoz enn papay mak madam, mo pou perdi mo pogne. Akoz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Akoz enn papay mak madam, mo pou perdi mo pogne. Si sa fer ou plezir, madam, mo krwar mo fini dezir. Ou invit mwa kot ou, madam, me pou mo vinn dezene. E kan mo vini dezene, mo bizin enn ti deser. Pou desann mo manze, ayo, lor mo lestoma. Madam, dir mwa koumsa, get lor tab letan dan lakaz. Ena enn bout koson sale sou nou, pran sa me pou to deser. Letan ki mo ti al pran sa, zot o lala, mo pe rod papay. Dir mwa, ou enn bon grinper, vinn grinp lor pie pou al kas papay. Ame wi, madam, pa ti manier. Pa koz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay mak madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay mak madam, mo pou perdi mo pogne. Sa fer ou plezir, madam, mo krwar mo fini dezir. Ou invit mwa kot ou, madam, me pou mo vinn dezene. Letan mo vini dezene, mo bizin enn ti deser. Pou desann mo manze, ayo, lor mo lestoma. Madam, dir mwa koumsa, get lor tab letan dan lakaz. Ena enn bout koson sale sou nou, pran sa me pou to deser. Letan ki mo ti al pran sa, zot o lala, mo pe rod papay. Dir mwa, ou enn bon grinper, vinn grinp lor pie pou al kas papay. Ame wi, madam, pa ti manier. Pa koz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay mak madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay mak madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Pa koz enn papay mak madam, mo pou perdi mo pogne. e Rosebert. La, so pep nwar, so pep nwar, so pep nwar. Bon, nou al ver lafin la, hein? Donn mwa mo tate, donn mwa mo fred, mwa al koulkoule. Pran bon disap, mwa al tap zozo Marianne. Nou ti ena nou lakaz lapay, nou pirog bwa blan tout lazourne. Mo lafi fini bor lamer. Asize, nou mazine kot nou bann rises nou fini kite. Lor nou ti zil dan losean. Pe roz ver, pe roz ver, so pep nwar. Nou pep nwar, nou pep nwar, nou derasine. Pe roz ver toutantour li. La, so pep nwar, so pep nwar, so pep nwar. Donn mwa mo Enn semenn mo finn atann ou, enn semenn mo finn atann ou. Mo finn fatige atann ou, mo finn fatige esper ou, mo anvi kone kot ou ete. Mo le kone, enn semenn mo finn atann ou, enn semenn mo finn atann ou. Mo finn fatige atann ou, mo finn fatige esper ou, mo anvi kone kot ou ete. Mo le kone, ou nek fer promes ankor si pou nou pa onore. Selman si ou kone, be mwa kouma mwa nou. Enn vre lamour, enn vre lamour, an sinserite. Ou nek dir mwa lamour napa brile kouma enn sigaret. Kanmem si ou bien lwin, mo leker bat pou parey. Les pa mwa la, les pa mwa la, tousel mo seri. Zot dekouver bann son la. Aha! Oh, oh! Hey, dan tan ou arive ou, Mister Morin la, Moriren la, aster li arive tou. Li ale tou. Pran mem tour li. Ankor pe atann li la. Ale, on ralentit tout ça. On ralentit. Ekout sa. Ah, mama. Nou al Chagos. Ale, le groupe Chagos. Ayo mama. Ayo mama. pe done, wi, sa latas la pa kapav rate. Misie mo bourzwa, latas wa pe done. Latas wa pe done, wi, sa latas la pa kapav rate. Sa latas la, wi, sa latas la pa kapav rate. Latas la pa kapav rate, soley midi lor mo latet. Ola e, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Ola e, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Soley midi, wi, soley midi lor mo latet. Midi lor mo latet, mo laservel la pe vinn dilo. Soley midi, wi, soley midi lor mo latet. Midi lor mo latet, mo laservel la pe vinn dilo. Ola e, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Ola e, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Sa latas la, se enn latas katapila. Kantmem to tou mwa nwar, mwa ena disan parey tomem. Sa latas la, se enn latas katapila. Kantmem mwa enn labourer, mwa ena disan parey tomem. Me mama, gete, papa, gete, me mama, gete. Get sa latas la, me kouma li ete, me mama, gete, papa, gete, me mama, gete. Get sa latas. Nou fini par Disque de l'année kanmem. Laflam sega ti anba mo talon, monte ziska mo lerin, ziska li anflam mo lekor. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amo. Kan lamizik ape donn mwa rezon, balanse san bizin sou lezon. Gramatin kourbatir dan lekor. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amo. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Fo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Disque de l'année. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amo, mo anvi zigil li amo. Roule, donk mo de lipie pou soye mwa laba. Fo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amo. Aster mo gete zot kone ki disk pou vini apre sa la. Mo gete si zot devine. Ale, mo les zot reflesi bien. Ki lozik apre sa? Ki lozik apre sa? Seki kone, kone. Kan lamizik la bat dan mo koko, koumadir li pe sifonn mo lekor. Aha. Lerla mo kriy avoy ankor. E si zot swiv bien laktialite. Mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amo. Si zot soule, zot apel mwa Jolo, sa nou sega, samem nou kouto. Aha, to krwar sa? Samem ki fer fierte nou drapo. Non. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amo. Écoute bien. Écoute bien. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Fo pa pou kile divan mo sega, enn ti teasing. Samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amo. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Fo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lapes dan mo biro. Be mwa mo pe avoy demann ami. Aha, bien zwe. To pe trase, to pe rame, ala mwa mo pik dan to kazie. Trouve sef la, se. To asize, to nek rakonte. Swadizan to enn bon zouvriye. To travay, to pa pou kile, mem seki pros napa sape. Rakonte seki to ti fer yer swar, swadizan pou twa enn mari lagor. To finn sot latet Marie-Jeanne Edouard, pa panse pou twa al labri mo nwar. Aster la to pe vinn zwe dan mo zwe, ar mo biro to pe vinn koste. To kroze lamson pou to avoye to poson fini may dan mo file. Aster la to pe vinn zwe dan mo zwe, ar mo biro to pe vinn koste. To kroze lamson pou to avoye to poson fini may dan mo file. To pe rod lapes dan mo biro. Be mwa mo pe avoy demann ami. To pe trase, to pe rame, ala mwa mo pik dan to kazie. To pe rod lapes dan mo biro. Be mwa mo pe avoy demann ami. To pe trase, to pe rame, ala mwa mo pik dan to kazie. Pa ti fasil pou fer zot trouv mwa, sa pa ti fasil pou fer zot tann mwa. Pourtan mo sante, la mo pa travay, pe tras trase, pou nou lev lamizik la lao. Mwa mo ena lanbision pou mo arive. Motivasion pa manke pou mo vizion realize. Pe fer laksion, napa zis koze. Zordi Jazz sa la leve, nou tou pou amize. Sa nou kiltir sa. Wi, nou kiltir. Bon, sur cette belle musique la, mo dir azot enn bonn sware. Mo fer azot met tou bann ki an avan la. An fatig mo sintre, mo lego pe rinte, res mwa pasians, mo tena rinpe. Pe pran kouraz pou kapav grinpe. Nou remersie Kafos, tou seki linn fer pou nou. Non, nou napa pou bliye. Nou zanfan site, li fer laksion, napa zis koze. Zordi Jazz sa la leve, nou tou pou amize. Pour ma petite Réunionnaise du Sud. Oh, oh. Allez, on choc. Choc, choc, choc. Touletan, mo mama ti bien dir mwa. Et écoute ça. 4 heures du matin, là. Quand on arrive 4 heures du matin, là. Pa bliye ki ti fer twa gate. Me zordi, mo lezel finn ouver. Mo bliye tou parol to ti dir mwa. Mo rezon, twa mama ti fer mwa. Me zame to ti fer mo leker. Mama, mo dimann twa pardon. Mo kone ki zame mo pou ena rezon. Me selman enn kiksoz to napa bliye. To bizin krwar mwa, tou mo lavi mo pou regrete. Mo al danse, mo retourne bien balote. Mo kriye, mo zoure, mo plore. Kisannla ki ti fer mwa vomi? Twa mama, parski mwa to piti. Gramatin, mo leve, mwa raze. Twa mama, to vinn fer mwa konpran. To dir mwa, mo baba, ekout mwa. Pa bizin ki to fer mwa plore. J'adore ça. Apre maryaz, kapav zwenn avek Gloriaz. Sa li zoli. Sa li bien bon. Bien dou. Avek Gloriaz. ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman, pou kares twa avek enn pasion. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Pou twa mo bebe, pou twa mo bebe, pou twa mo bebe. Fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa, to fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Mo bebe, fer mwa anvi kriye, telman ki mo kontan twa. Fer mwa anvi plore, telman to lwin avek mwa. Fer mwa anvi kriye, vini pou de non. Santi mo lamour, me wi, se enn verite. Fer mwa anvi fer to baba, donn mwa pou parti, girl. To pe traverse mwa, mo pe res tousel la. Mo lamour pe kontigne, pa pe kapav reziste san twa. E gard mem mo lady ki mo kontan. Mo retourne pou explike laverite. Seki lontan mo ti anvi balanse pou twa, mo bebe. Mo lamour pou kontigne ziska leternite. Mo finn vinn la, mo pe explik twa laverite, mo bebe. Sa mo ba, ba, ba. Lamour se pa enn zwe ni enn lobze. La mo finn vinn la pou explike. Mo pe dir twa, mo bebe. Mo pe explik twa laverite pou leternite. Sa ler la, bizin met enn omwin, enn Dominique pena bare sa. Avek Dominique pena bare, wi. Pou mamzel. Pou mamzel. Ena de ti mo sinser pou dir. Ena de ti mo sinser pou dir. Konfidansiel. Konfidansiel. Li kone pi si fo dir ou ekrir. An ritournel, so manke sa pli bel. Pou mamzel. Tou lega vini fer zot ti diskour. Pou ki li fidel, mwa tousel vini sant nwit e zour. Si par boner, vie ma douser. Ma fer mwa pou tou le matin, ma raz amwa, ma met parfin, ilang-ilang pou jasmin, mem vetiver, si li prefer, pou le zoli. Premie fre pa pou ton sourir. Dan ou zie, mi vwar lespwar mo lavenir. Mamzel, pou mamzel, se pa ki li pou rantre, fer ti zie dou, de pli an pli dou. Taler riskab mwa li zalou, mem si lazour, mi rev anbras ou. Pou mamzel, enn ti lestim mwa ena pou ou. Pou li natirel, mi avou mem ki mi em aou. Sou larkansiel, donn anou randevou. Ma fer mwa pou tou le matin, ma raz amwa, ma met parfin, ilang-ilang pou jasmin, mem vetiver, si li prefer, pou le zoli. Premie fre pa pou ton sourir. Dan Ay, so. So. So deryer. Isi ena lazwa, lanbians siper kalite. Se ta ki amize, manier ki Lydia voudre. Zoli dekorasion pe briye, zoli, zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, touzour aye. Gete ena pe bouze, roule, roule. Ena pe dialoge, ri, riye. Bel organizasion. Zoli dekorasion pe briye. Wouhou! Danse, dans nou sega. Pa bizin ki to ezite, vini nou fer tamasa. Roule, roul nou sega. Pa bliye si pena sega, na pena djasa. Gramatin mo leve, kantmem deor ti ape fer fre. Mo panie dan mo lame, mo vir vire kot magazin. Zot la ki get mwa traver, mo kostim 25 kouler. Avek mwa, mo ena mo metie, bizin get mwa letan mo kriye, kriye. Pistas sale mo vande, manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale an porso, manze, ler fini manze, bwar dilo. Kriye, pistas sale mo vande, manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale an porso, manze, ler fini manze, bwar dilo. Kelele, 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 nou danse. Kelele, nou danse. Kelele, nou danse. Kelele, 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 nou danse. Kelele, nou danse. Kelele, nou danse. Roule mo sega, me roule mo baba, me roule pelerin la. Sa na pa pou twa, me sa pou to mari, me li bien kontan get twa. Twa pou li sote, me si to pa roule, li pa pou retourn ar twa. Azordi la, li napa pou refize. Si twa dir li marye, napa bizin ki to esper le 2 zanvie pou dir li banane. Bigono leros, se vre ti gout gete. Kamaron dres so moustas, ala li la, anvi la kode. Bigono leros, se vre ti gout gete. Kamaron dres so moustas, ala li la, anvi la kode, li kode, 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 anvi la kode. Zour ki nou pou vinn isi, zozo, mazine ki nou pou mazine, zozo, pou manier nou vinn isi, konbien lamone nou depanse. Amize pa bate, pa touye, zozo, pa bizin nou fami trakase, zozo, piknik zame fini. Depi toulezan nou abitie vini. Ayo panga, panga, panga. Ayo panga, panga, to kas mo panga. Ayo panga, panga, panga. Ayo panga, panga, to kas mo panga. Vey lanbeli, mo kapitenn, vey lanbeli. Vey lanbeli, si bato la pa pou savire. Vey lanbeli, mo kapitenn, vey lanbeli. Vey lanbeli, si bato la pa pou savire. Al mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Al mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230.